kaipuhan, makaukod kita na mag-adapt sa sitwasyon kang panahon, lalo na po ngunya na paiba-iba ang klima po sa satuyang probinsya Kanalbay. Go ahead, Tabi, sir. Yung kaipuhan tang i-adapt ang thunderstorm, tropical storm, tropical depression, northeast monsoon, southwest monsoon. Pero tutukan tatabi itong so mga issues mo niya na simana. Opo. Manungod sa thunderstorm. Yeah. Ang thunderstorm kaya, ang characteristics kayan baga, localized yan, makugabos na probinsya kang Albay, apektado. Yeah. Kaya localized lang maski sa suspension of classes. Opo. Ang southwest monsoon naman, ang apektado naman kaya eastern seaboard. So kadaklan kan mga taga 3rd district, ito naman ang masuspender. Pagkatapos pag-abot naman din sa wind shear, tapos shear wind, tapos ining northeast monsoon. Opo. Ang masuspend naman kaya eastern part kang Albay. Ayun. Ang western part na dapat oran digdi sa eastern side, sa western side mainit. Opo. Localized naman yan. Kaya yan ang mga weather system na dahil pwede ang APSE mo ang mag-recommend sa gobernador na mag-suspender bilog na Albay dahil pareho kan dati, may moda ako kan ibang mga areas na nag-suspender ka ngayon dahil man nga kami pig-uuran ito nga nila nga nag-suspender ka ang Albay. Opo. Pag si governor ang masuspender, automatic bilog na probinsya yan. Correct. Pero kung localized suspension of classes, so nagkapirasan ng munisipyo and cities ang naapektado, yun sa na yan ang masuspender. Ngunyan, ano ang adaptation? Opo. Ang adaptation, tanganing maiwasan ta ang epekto kayan. Ngunyan, kung thunderstorm, dahil man yan magdadara sa tuya, kibaha except run-off water. So mga pabuko-buko, na dahil maabot sa mga kabangaan, siguro kan patsiring sa tuhod, mga run-off water yan. Basta makaagi pang tricycle, bisikleta, motorsiklo, run-off water lang yan. Pero kung nag-overflow na kita sa salog, sustain ang rainfall, pag nakabot ng tuhod, light flooding na yan, mas dipisilan na dyan ang motor, tricycle, pero kaya pa kang auto. O ngunyan, ang adaptation dyan sa tuya, kung thunderstorm, dahil oran man sa nampig lilikayan ta dyan, sumadumog so aki, payong, tricycle, tapos ining raincoat, kaya ang suspension kang classes kayo ito. Pag signal number 1 sa na, iyo baga. pag kung signal number 1, maski pa dyan grabe ang oran, dahil dyan masuspender, raincoat kami ito. Adaptation. Ngunyan, araw kaya ng approach. Tata, ilingon mo kan Martes, dagiton, nakulon ng mga nag-react sa kuya. Iyo. Tapos kan, so hapon naman. Hapon, Pag udto, pagkalampas na udto, pag nag-urulian ng mga aki, safe na. Iyo, pero so ang adaptation mo, stay indoor. Pag nakalaw ng aki sa eskwelahan, taday ta masakripisyo, so sayang kang oras sa pag-adal, adaptation na iyan. Dahil nasa law ka na, safe ka na sa law kang eskwelahan. Opo. So pag abot kang 3 hours, mapundo ng uran, kung bagaman igwapang thunderstorm, another 2 hours or 3 hours or 1.5 hours, then tapos na yan, matrangkilo ng panahon. Iyan ang thunderstorm. Una bulan na Oktubre hanggang bulan na Marso, pero may kita may thunderstorm. Then mawawara, kung kada thunderstorm masuspender kita kay klase, bilog na probinsya kang Albay, dakol man ang maapektaran. Iyo. Kaya, galing ka man ang symbiotic ang localized suspension kang localized kita kasi hapon 16 adi. Di ba apektado gabos na dahil man apektado kang oran? Ang nagkakaarang sa alkalde. Iyo, bako man gabos sa munisipyo apektado. Sa nga probinsya madeklarar. Okay. Ngunyan, sa mga nagrereklamo laban sa APSE mo, kuya nito, they are also entitled to their opinion. Ika lang dito, tayo man ito sunasabutan ninda. Yes. Pero ang garo importante ngunyan tabi Sir Dick, sumagurang baga sa parent or guardian. Ano po ang pwedeng judgment call sa inda? Adaptation, para maagkaygon adaptation. Sa adaptation naman kang family, kung talagang nahihiling may threat sa aki mo, dahil mo na pagpalagon. Dahil mo na kaipuhan na magsabi, o dahil ngayon nagsuspender, o natangit, magharap ka pa kay-diferensya na kaya mo naman siyang resolveran. Dahil mo na panagpalagon, ta sa depend, masasabutan mo yan, i-excuse yan. Pero so dahil mo na apektado, kung sa barangay mo may baha, sa ibang barangay dahil mo na baha, natatasin na i-suspender. Iyo, buda, o natabayasin na dahil palagon. Sa picture gayon, kung halimbawa talagang ang sitwasyon arog, ang gari makakasabot man na excuse ang aki.
No, talimbawa ngaya. Oo. So barangay ko ngaya may salog. Pero sa sarong barangay, na pareho man na eskwela ng dudumanan, dahil magkasalog, halang kawang lugar, Opo. nataday mo ito palaugon. Iyo. O so sa may salog, dahil mo na pagpalaugon. Sa kung mabalyo sa salog, delikado. Oo. Na may river swelling iyan. Oo. O, adaptation iyan. So in other words, sabi sir, pati pala sa DepEd, I mean sa mga teachers, school administration, private and public, dapat igamang sistema para sa adaptation pag-araw kayo ng sitwasyon. Tama po ang Leron Eling kong Sabi direksyon. Henry, nag-organize si Lynn meeting. Nag-oro na kami ni Alvin sa division office ng Opo. Albay. Aha. Imbitaran mi sa tulong divisions kang city schools. Ay, very good Mag-meeting yan. kami next week. Oho. So with that sabi sir, ano ang sa tuyang general na advisory sa publiko with or without suspension, and pag nahiling nila ang sitwasyon sa palibot na gari may risk o hazard na nahiling, ano pang Yun gigibawa? na yan. Dahil pag thunderstorm, Opo. pag northeast monsoon, pag wind shear or shear wind, o kaya northeast monsoon, cold front, Opo. dahil kita masuspender, localized yan. Yan. Pero pag tropical, pag low pressure na nasa loob kita kang approaching kita sa 150 kilometers away from Dai kang low pressure, masuspender kita. Opo. Tropical depression, tropical storm, severe tropical storm, typhoon and super typhoon. And madeklarar kang suspension kaya apsi mo. Iyon. Mapirma Iyon. dyan ang gobernador. Iyan Opo. ang sa tuyang guidelines talaga, maski kang iron pa. Yeah. Opo. Ganyan, ang ano ta, pag-ururunan may sa DepEd na kung may mga sitwasyon sa lugar na talagang dahil pwedeng palaugon kan magurang, maski thunderstorm ang situation, cold front, or kung ano pa man na localized situation. To sabi ka, baga kang pag-asa, isolated rain showers and thunderstorm, meaning makugabos sa lugar apektado. Yeah. O, Opo. ngunyan, kung sumagurang sa hiling ninda na dahil dapat palaugon ang eskwela, di na ninda pagpalaugon. Mag-ururon kami kan DepEd next week. Dapat pag-araw kayan, excuse na, masabutan nila ang aki na dahil Yes. kung nata din naglaog.